Mina olen Kairi Valk, töötan Innoves ja tegelen e-õppevara arendusega, sealhulgas ka siis koolikoti arendamisega. Ja minuga täna viib seda koolitust läbi Siret Lahema, kes on Lauka põhikooli õpetaja ja haridustehnoloog. Et kahekesi me oleme siis ette valmistanud tunnise webinari. Ja teeme nii, et te võite kogu aeg jooksvalt küsimusi esitada ja siis üks meist räägib ja teine jälgib siis seda chati akent ja siis üritame vaheldumisi siis vastata ka, et kui see sobib. Või kui tore on, meid on 64 inimest siin vaheajal osalemas. Mul väga hea meel selle üle. Tänane tund aega näeb välja niimoodi, et ma kõigepealt tutvustan lühidalt e-koolikotti ja siis läheme juba hästi praktiliseks. Et slaide ei jaga, vaid teeme kõik koos e-koolikotti keskkonnas läbi. Koolikott ise asub siis aadressil e-koolikott.ee. Et kes ei ole seal varem käinud, et see võiks ennast sisse logida ja seal konto teha. Et ma lähen varsti ise ka e-koolikoti keskkonda ja siis näitan juba täpsemalt, kus miski asub, aga te võite juba ise brauseris proovida, et kas te saate e-koolikotti sisse. Mis e-koolikott siis on? See on selline õppematerjalide keskkond, millel on mitu funktsiooni. Esimene on see, et seal saab oma materjale avaldada ja teiseks siis see, et teised kasutajad saavad omakorda teiste loodud õppematerjali kasutada. Ja seal on väga eriilmelist materjaleid. Põhiosa on õpetajate enda poolt koostatud õppematerjal. Lisaks on seal keskselt tellitud õppematerjali, näiteks Tallinna Ülikooli gümnaasiumi materjalid. Ma pärast näitan ka, kuidas neid leida. Siis seal on erinevate taotlusvoorude raames loodud õppematerjale. Näiteks praegu on mitu klass plussi taotlusvooru toimunud, mille raames koostatakse päris palju uut digitaalset õppematerjali. Lisaks on seal kättesaadavad lingid, õigemini lingi kujul siis õpikud, ehk lingid õppekirjandusele. Mis veel? Ja erinevad asutused ja organisatsioonid on ka loonud väga erinevat õppevara ja e-koolikotti selle üles laadinud, et see kõikidele kättesaadavaks teha. E-koolikott on tasuta ja piiranguteta kõikidele kättesaadav. Ma hakkasingi nüüd oma ekraani jagama, et vaatame, kuidas see mul õnnestub. Lähme e-koolikotti keskkonda. Nii ma loodan, et see on ilusesti näha praegu. Selline näeb siis välja õppematerjalide portaal. See ei enne ütlemata, et seda portaali haldavad Haridusministeerium, Innove ja Hitsa, et koos me siis arendame seda ja toimetame siin ja meil on abiks ka tehniline arendaja Netgrupp. Nii, aga proovime siis kõik koos sisse logida, kellel veel kontot ei ole, et minul on konto olemas, aga kellel ei ole siis siin paremas nurgas on logi sisse nupp. Ja siin on nüüd erinevad variantid, millega sisse logida.
mina soovitan Haridiga sisse logida, et see võiks saada tegelikult harjumuseks, sest väga paljud erinevad haridusega seotud õppekeskkonnad juba võimaldavad Haridiga sisse logimist ja tulevikus võimaldab see siis koguda õppianalüütikat ka. Et need, kellel on konto olemas, need saavad sisse logida, nii nagu nad on varem teinud. Kellel ei ole veel kontot, siis küsitakse isikukoodi ja meiliaadressi. Nii, mina lähen Haridiga sisse. Ma olen juba nüüd sisse logitud. Need, kellel ei ole veel kontot, anname natukene aega, et sisestada oma isikukood ja meiliaadress. Ja siis teie meiliaadressile peaks tulema 4-kohaline numbrikombinatsioon, mis on vaja siis sinna registreerimiskasti sisestada üks haaval kõik need 4 numbrit eraldi. Ja siis, kui need numbrid on sisestatud, siis teile tuleb lahti ekraanil üks kasutaja profiili andmestik. Et te ei pea hakkama praegu seda täitma, sest muidu te ei jõua praegu selle tutvustamisega väga hästi edasi, et selle võib lihtsalt kinni panna või lihtsalt siia e-koolikoti ikoonile vajutada. Et loodame, et kõik, kes konto soovivad luua, et neil see ka õnnestub. Ma vaatan vahepeal, kas keegi on selle kohta midagi kirjutanud ka. Ja Siret, sa võid siis vahepeal kommenteerida ka, kui soovid. Jaa, võtan kõigepealt korraks vahele pere ja ütlen seda, et siin oli Harri idee kohta küsimus, et miks seda koolikontoga luua ei saa. Et see küsimus on ilmselt mõeldud HITSA poolele ja otsime vastust. Mina olen enda konto loonud mobiili idee kohjalt, nii et peab otsima kohe, miks nii. Aga Ailel ja Merikesel ei õnnestu sisse pääseda e-koolikotti, et kõige lihtsam oleks ilmselt praegu siiski proovida selle mobiili ideega, kui see teil olemas on, aga kui ei õnnestu, siis võtame pärast ühendust ja uurime, milles küsimus on. Jah. Et võite uuendada oma brauseri vahemälu ka Ctrl ja F5 vajutada. Loodame, et enamusel õnnestub ja kellel ei õnnestu, et siis võime pärast eraldi suhelda ja uurida, milles probleem on. Koolikotti ongi tegelikult võimalik kasutada mitut moodi, et kas sisse logides või sisse logimata. Et kui te sisse ei logi, siis te näete tegelikult kõiki õppematerjale, nii eelvaates kui detailvaates, aga te ei saa neid märkida lemmikuks, te ei saa lisada uusi materjale ega lisada kogumikke. Et selleks me praegu teeme läbi selle sisse logimisprotsessi, et siis pärast Siret näitab teile seda ka, kuidas saab materjale ja kogumikke lisada, et selleks on siis vaja sisse logimist koolikotti. Ma räägin üldiselt ära, millest see esileht koosneb. Et siin on siis põhiinfo koolikotti kohta. Siin on kasutajatoe aadress e-koolikott@hitsa.ee, kuhu võite alati kirjutada, kui on küsimusi. Ja nad alati aitavad kenasti. Siis siin üleval vasakul on menüüriba,
e-kooli kotist. Siit alt leiate erinevaid küsimusi vastuseid. Küsimuste vastuste rubriik on see, mis annab vastused, ma arvan, põhilistele küsimustele, mis alustaval kooli koti kasutajal tekivad. Siin on tõesti hästi erinevaid küsimusi vastuseid. Nii. Siit alt leiate videojuhendid, kuidas sisse logida, kuidas erinevaid otsinguid kasutada ja kuidas materjale ja kogumikke koostada. Nii, siin nagu ikka igal portaalil on kasutustingimused, mille võiks ka läbi lugeda ja info isikuandmete töötlemise kohta. Et sellest aastast muudeti koolikotti materjalide litsentsi. See tähendab seda, et praegu kui te materjali üles laete, et siis peate nõustuma sissi by SA 3.0 litsentsi tingimustega. Seda sel juhul, kui te laete selle faili koolikotti üles ja samuti kehtib see litsents siis koolikotti sisestatud sisule, see tähendab sisukirjeldusele. Et kui laete üles materjali, mis on linkiga jagatav, siis selle linki taga olevale materjalile saate te ise määrata oma litsentsi ja see litsents peab siis materjali juures alati nähtav olema, sest kui litsentsi ei ole, siis kohaldub sellele materjalil alati copyright ehk kõik õigused kaitstud. Nii. Minu asjadest räägime ka natuke hiljem, kui oleme vaadanud, kuidas käib õppevara otsing. Ja praegu ma näitangi teile seda vasakul olevas menüüs õppevara liigitust. Et kuidas need materjalid siia koolikotti siis liigitatud on? Et see on liigitatud digitaalse õppevara metaandmete standardi järgi, mille nimeks on EstCore. Ja need on siis vastavalt õppekavadele ja nendele teemadele koostatud. Et ma toon lihtsalt mõned näited, kuidas siit võimalik materjali otsida on. Ma võtan lahti näiteks põhiharidus. Siis loodusained. Valin siit alt bioloogia ja siit alt omakorda saan valida teemad. Võtan näiteks evolutsioon, kus on 32 õppevara leitud sellele otsingule vastavalt. Nüüd seda 32 õppevara saab omakorda veel sorteerida. Siin paremal on selline väli nagu sorteeri ja siin noole peal klikates saate siis valida erinevad parameetrid, kas hiljuti lisatud, eespool, varem lisatud, kogumikud või materjalid. Et ma vajutan siia hiljuti lisatud eespool. Ja siis tuleb mul nüüd sisestamise järjekorras siia materjal, siia tuligi kõigepealt üks venekeelne materjal bioloogia 9. klassile. Lähen avalehele nüüd tagasi. Ja niimoodi on väga lihtne siit leida, kui te teate täpselt
teemat. Võtan lahti matemaatika. Siin näitab ka, mitu õppematerjali on selle aine kohta. Ja siis samamoodi saab siin sorteerida erinevate parameetrite järgi. Lähen esilehele tagasi. Esilehel on praegu välja toodud soovitatud õppevara. Siit leiate praegu kõige mahukamad materjalid, mis koolikotis on ühe teema kohta. Siin on loetelu digimaterjalide keskkondadele, mis nüüd distantsõppe raames Innove spetsialistide poolt sai koostatud. Et see on tõesti lingi kogu ja väga paljud neist on juba siin koolikotis ka olemas. Aga et oleks lihtsam ja hoomatav ainete kaupa leida õppematerjali, et siis sai see Exceli tabel tehtud. Nii siis siin on viid õppekavad veebile. Ja nüüd ma tutvustan nelja suurt gümnaasiumimaterjali, mis on loodud Tallinna Ülikooli poolt. Need on matemaatikamaterjalid, siis on loodusvaldkonna materjalid, kunsti valdkonna materjalid ja sotsiaalvaldkonna materjalid. Et ma klikkin ühe materjali peal. Ja siin on nüüd näha, milline see õppematerjal välja näeb. Et nagu gümnaasiumis ikka on siin kohustuslikud kursused ja erinevate linkidega avanevad kõik erinevad kursused. Need on koostatud H5P mallide järgi, millest ma pärast lõpus räägin ka, et on olemas selline keskkond nagu sisuloome e-koolikott.ee, kus saate ise oma materjale koostada H5P mallide järgi. Nii, see on siis, ma arvan, esilehest kõik põhilised asjad on siit nüüd ära räägitud. Et Siret, kas sa soovid mind täiendada või ma lähen erinevate otsingute juurde edasi? Näita edasi. Olgu. Aga üks tähtis asi veel siin. All vasakus nurgas on versiooni uuenduste märk, et kes on sagedasem kasutaja, see on juba harjunud tegelikult seda vaatama, et siit leiab infot nende tehniliste uuenduste kohta, mida siis koolikotis on ellu viidud teatud perioodi ajal. Nii, aga lähme otsinguga edasi. Ma võtan lihtsalt täiesti suvalised näited ja vaatame, mis välja tuleb. Võtan näiteks pinnamood. Vajutan enterit. Pinnamood sellele vastab 35 õppevara. Ja nüüd ma näitan neid erinevaid ikoone, mida need numbrid siin tähendavad siin ekraanil. See ikoon näitab seda, et sõna pinnamood on kahe kogumiku pealkirjas. See näitab seda, et sõna pinnamood on 11 materjali pealkirjas. Siin näitab, et on ühe kogumiku kirjelduses ja 12 materjali kirjelduses. Et otsibki sõnu välja erinevalt pealkirjast, kirjeldustest, nii võtmesõnadest. See näitab seda, et
sõna pinnamood on võtmesõnadega 19 korral kasutatud. Ja kui siia peale nüüd klikkida, siis see näitabki kahte kogumikku või need olid jah kogumikud, kus on sõna pinnamood. Nii ma klõpsin siin ühe lahti. Euroopa ja Eesti asend pinnamood geoloogia. Selline kogumik. Siin on võtmesõnad. Ja siis materjal, millest see kogumik koosneb. Kuna mul see kogumik on praegu lahti, siis ma näitan ära kohe ka selle, mis selle kogumikuga teha annab. Et need funktsionaalsused töötavad siis, kui kasutaja on sisse loginud. Et ta saab oma kogumiku kopeerida ja teatada probleemist õppevaras. See tähendab seda, et näiteks kui te leiate mingi katkise lingi või sisu ei vasta näiteks teemale või õppekavale või on vananenud, siis te saate teavitada sellest. Siis te saate jagada seda materjali täisekraanil, tekitada QR-koodi ja jagada. Kas siis linki kopeerida või meilidel saate Twitteris jagada või Facebookis jagada. Nii. Võime veel ühe otsingu sooritada siin otsingu väljal. Võtan näiteks ujumine. Võtan enterit. Nii, nüüd võtan, ma ei võta mitte kogumikku, vaid võtan näiteks materjali. Et kahes materjalis on sõna ujumine. Ujumine, võistluste reeglid, ujumistiilide kirjeldused. Ja materjali juures ei ole sellist nuppu nagu kopeeri materjal, et kopeerida saab ainult kogumikku. Aga saab teatada probleemist õppevaras ja täpselt samamoodi jagada siis erinevates kanalites. Ja siin on, ma üritan nüüd oma ekraanil näha, seda filtrinuppu, et siin ujumise juures on veel filter, mis avab täpsema otsingu. Ja kui teile näiteks ei piisa ainult ujumisest, te tahate kitsendada seda otsingut, siis saate siit ka valida veel erinevaid parameetreid keelt. Ja võtan eesti keele õppevara tüüp, võtan näiteks kõik. Haridustase, põhiharidus, vanuse võtan kolmas kooliaste. Ja kui ma nüüd olen sellised valikud teinud, siis tuleb mulle siin teata, et hetkel sinu päringule õppevara, vastava õppevara puudub. Järelikult, kui ma kitsendasin seda otsingut, siis see näitab seda, et sellele nendele parameetritele selles ujumise vastes ei olnud täpselt seda, mida ma oleks otsinud. Et siin saan tühistada valikud. Nii. Et seda otsingut peab lihtsalt ja ise proovima ja katsetama, et see võib olla esialgu tundub keeruline, aga tegelikult kui harjutada, siis ma arvan, ei ole midagi keerulist. Nii. Nüüd ma räägin natuke sellest minu asjade kaustast. Et see minu kogumikud, mul on siin üks, see näitab seda, et mitu kogumikku ma ise loonud olen. Et ma olen loonud siin näitena EASI bioloogia diagnostilised testid. Ma teen selle kogumiku lahti ja selle kogumiku juures
mida ma siis teha saan, et ma saan oma kogumiku muuta. Ma saan oma kogumiku kustutada ja kopeerida. Materjali puhul võtan nüüd materjali lahti. Võtan näiteks sellise materjali, ma olen siia üles laadinud koolikotti Loomariik, sellise materjali. Mis ma oma materjaliga teha saan? Ma saan seda muuta. See tähendab seda, et ma saan muuta metaandmeid ja ma saan muuta sisukirjeldust. Aga oma materjali praegu kustutada ei saa. Et kui te teate, et teil on oma materjali hulgas midagi sellist, mis oleks vaja kustutada, siis saate HITSA kasutaja toele kirjutada ja nemad kustutavad selle materjali ära. Nii, ma räägin sellest lühidalt, mida me selle materjali kohta veel tegelikult näeme, et mis andmestik siin näha on. Siin on autorid näha, siin on väljaandja näha, millal see loodud on. Siis vanus, mis pädevustega on seotud ja läbivate teemadega. Ja see materjal näiteks on siis selline, mis on lingitud välja poole e-koolikotti keskkonda. Ja siin selle materjali juures on üks viisnurgakene, mis on hästi tähtis funktsioon koolikotis. Et kui sa selle tähekese peale klikid, siis läheb siia sinu lemmikute kausta. Ja see tähendab seda, et kui sa võtad lahti minu lemmikud, siis kõik need, millel on nüüd need kollased tähekesed juures, need lähevad sinu lemmikute kausta ja alati, kui sa avad oma lemmikute kausta, siis kõik sinu materjalid on siin nähtavad. Lemmikutest saab eemaldada ka nii, et lihtsalt klikid siin uuesti siin selle tähekese peal. Ma näitan veel ühe, näiteks ühe näitena selle, kuidas seda teha saab. Võtan lahti digiõppevaram matemaatika materjalid, siis selle pildi kohal on lisalemmikuks märk. See väga hästi ei paista siin välja, aga siin on see viisnurk või tähekene. Vajutan lemmikuks. See läks nüüd kollaseks. Ja siis on see siin minu asjade juures. Minu lemmikute kaustas. Näete, siia ta nüüd ilmuski. Nii, aga ma arvan, et otsingust ja minu asjade kaustas sai nüüd ka päris põhjalikult räägitud, et Siret, kas sa võtaksid nüüd üle ja räägiksid materjali lisamisest ja kogumiku lisamisest? Nii, et kõigepealt veel kord tere minu poolt, olen pilditu sellepärast, et mobiilne internet hakkab siis kangesti hakkima. Aga kui Kairi oma ekraanipildi jagamise lõpetab, siis mina jagaksin enda poolt enda koolikoti pilti. Et alustada ilmselt tasub hoopis sellest, enne kui ma siin juba toimetama hakkan, sellest, et miks üldse peaks üks õpetaja panema oma materjali e-koolikotti. Sest ma tean, et minu kolleegid hulgaski on hästi palju kõhklejaid, et äkki mu materjal ei ole nii hea. Äkki mu materjalis on mingisugused vead. Noh, võiks kõik kirjaviga või siis äkki seal pildid, mis ei pea autoriõigustele või ei ole autoriõigustega nii hästi kooskõlas või midagi muud. Ja üleüldse, et kes mul maksab selle eest, kui ma selle materjali siia kõigile vaatamiseks panen. Nüüd... Noh, eks see ongi igaühe enda sisemine küsimus, kas ta tahab panna või ei taha panna, aga mina küll arvan, et võiks lisada. Mul kogu aeg selle viimasest otsast alustades, et kes mul maksab, kogu aeg läheb meelde
Vot nüüd on paus nimega. Tallinna Ülikooli infotehnoloogia õppejõud Kaido Kikaseki, kes ütles, et tema on aastast 96 oma õppematerjale kõigile vabalt jaganud. Ja kui hirm, et äkki tänu sellel jääb temal tööd vähemaks, sest noh, kõik oskavad siis tema materjale vaadata, et teda pole nagu vajagi, et tema hirm on olnud asjatusest, et pigem on tal tööd selle tõttu juurde tulnud, sest kõik näevad, kui hea õppejõud ta on. Et üks võimalus on see, et kui me jagame, siis meil kõigil on ju materjalid paremad. Meie kõigi õpilastel on palju lahedamad asjad kasutada, sest see, mida Eesti õpetaja teeb, see on väga-väga vinge, võin ma öelda. Ma olen nii palju koolitan, ma lihtsalt näen, aga need materjalid kõik on kuidagi õpetajate sahtlis. Et ja siis, kui on mure näiteks, et kas mu materjal ikka vastab sellele, kas seal ikka on kõik asjad nii nagu peaks, äkki ongi kirjaviga sees, siis see koolikotis praegu on taustal tegutsemas ka ainekspertide seltskond, kelle kontakte ilmselt, praegu ma ei leidnud siit e-koolikotist, enam enne ma täiesti lihtsalt leitavad, aga kelle kontakte leiab ja kes aitaksid, kindlasti aitavad teid koolide haridustehnoloogid või kui teil ei ole haridustehnoloogi, siis ilmselt veidikene digipädevam inimene. Ja kui ikka veel kõhklete, siis uskuge, et Pairi on ka hästi kiire vastaja, et ta vähemalt suunab teid mõne inimese juurde edasi, kes vaatab materjali enne üle. Aga jagada tasub, tegelikult ka tasub. Isegi kui sarnane materjal on üleval, siis õpilased on meil erinevad, nii võivad materjalid ka natukene üks teisest erinevad. Ja ma korraks võtan siia kõrvale lahti, ma loodan, et see paistab ka. Et küsimus oli, et kuidas jagada saab, siis näete Google Classroomis küll väga ilusti tuleb ringi kaudu materjal siia nähtavale, et samamoodi saab siis teistes ka jagada. Et see on ka üks põhjus, miks võib olla enda materjalid siia üles panna, et kui neid on väga paljudes erinevates keskkondades, lõpuks läheb endal ka meelest ära, et mis asja ma siis kuhu tegin. Aga kui nad on siin minu asjad all olemas, siis ma tean, et aha, näete, learning appsi testid on need, esitlused on seal, et ma saan ka enda asjade tegelikult palju kiiremini ligi, kui võib olla eri keskkondade kaudu. Nii, ma ei tea, kas ma rääksin teid ära, aga ehk ma loodan küll, et tegijaid läheb juurde. Aga kuidas materjale lisada? All paremas nurgas on plussmärk, mille peale minnes vaikimisi tahetakse luua teile kogumik. Et kui ma siia peale läksin, tuli kohe loo kogumik. Ja siia ülesse tuli lisaikoon rohelisega, lisamaterjal. Ma alustan praegu materjalist, et võib olla veidi lihtsam. Materjali saab lisada kahel moel, nagu Kairi Jubenne ütles, et kas linkiga või fail üles laadida. Linkiga lisamisel, ma võtan kohe, mul on siin üks learning appsi test, mis ma tegin, et panen selle linki siia, leebin ja ma pean igal juhul nõus olema litsentsi tüüpidega. Nüüd rõhutan veel üle, et see litsents kehtib sellele osale, mis ma siia alla panen, oma tekstidele. Ta ei kehti sellele linkile, kui linki taga on näiteks materjal, mis ei vasta täpselt Creative Commons vaissaale, vaid on näiteks veel mingi lisand, et mitte ärilisel eesmärgil, siis see litsentsi taga olev materjali litsents võib olla hoopiski natukene teine kui see, mis siin on. Et see kehtib siis sellele tekstile, mis ma siia juurde lisan nendele andmetele. Et ei maksa siis karta. Kui te arvate, et te ikkagi ei tahaks nendel tingimustel oma materjale jagada, näiteks te faili siia panete, ja te tahaksite veel lisada siia juurde märkuse, et ta ei tohiks olla kommertskasutusel või veel mingid piirangud, siis kahjuks peate teise keskkonna leidma. Aga mulle tundub küll, et järjest vähem on nii-öelda kuritarvitamisi inimeste materjalidega. Just, et kui mina näiteks olen oma materjali üles pannud, sellise ka üsnagi võib-olla piiravama litsentsiga, et siis keegi seda kurjasti kasutab. Mäletan küll 15 aasta taguseid asju, aga praegu nagu väga palju ette ei tule. Nii, siis peale pealkiri. Mul oli minu mõelest looduslikult kipud. Siia juurde ka, et tegu on testiga. Et mina arvan, et pealkirjas võiks olla natukene täpsustatud, millega materjal on nii on lihtsam. Vaikimisid või juurde keel. Ja siia ma võiksin siis panna sisu kokkuvõtte. Mida täpsemalt ja paremini te viitsite lahti kirjutada, seda lihtsam on kõikidel kasutajatel, seal hulgas ka teid. Ma ei pikalt ei kirjuta praegu küll, aga... Võiksin tegelikult ju siia veel lisada näiteks juurde, et
test on, leia õiged paarilised, testi saab lahendada näiteks enesekontrolli testina, sobib ka lisaks eelmainitud haridustasemetel näiteks ütleme lasteaiaealistel lastele, no kõik asjad võib siia veel täpsustada. Ja väga-väga hea laiendus on, mida varem ei olnud, on see, et ma saan siin ka ära märkida näiteks teksti tumedamaks teha ja ma saan linke lisada ja loendeid teha, et see võimalus on väga hea võimalus, kiidan arendajaid selle eest. Nüüd, kui ma olen ise materjali loonud, siis ma võin panna siia klõpsu, et olen autor, aga tegelikult saab panna üles ka kellegi teise loodud materjali, et siis peab täpsustama, et kes need autorid on, eesnimi perekonnim ja neid siis plussmärgijad võib mitmeid lisada. Ja kui on näiteks väljaand ja kirjastus, no ma ei tea, et olete teinud võib-olla koostööd koolipriivi või avitaga või maurusega, et siis lisate siia veel selle kirjastuse andme. Nüüd järgmine valik on haridustase. Et kuigi näiteks need eelnäidatud gümnaasiumiastme materjalid on sobivad just kui märgitud gümnaasiumiastme, siis ma võin öelda, et gümnaasiumiastme keemia materjalid on küll väga suures osas ka kasutatavad põhikooli keemias nendes tundides. Ma saan järjest täpselt valisin põhihariduse, käsitöö. Käsitööl on teema materjalide ja töökulg ja ma saan veel siit alateema valida, näiteks ongi looduslikud jõud, aga ma ei pea ka nii täpseks minema, et kui on mingi selline teema materjaliga, mis on näiteks lõiming või midagi muud, et ma panengi käsitöö ja panen juurde matemaatika ja erinevad ained. Ja jälle ma saan neid haridustasemeid ja teemade liigitusi siit plus märgijad järjest juurde panna. Et ma võin panna mitu käsitööd, et panen siia näiteks teise veel juurde, kus ta siin jäi. Ja panen võib-olla töökavandamine ja rahvakunst. Ja rohkem ei täpsusta siit, mis on, et ütleme rahvakunstil, võib-olla ma räägin siin ka ketramisest ja kraasimisest. Ma saan neid järjest täpsustada. Vanuserühm tuleb ka panna ja me oleme küll siin ka ekspertidega vaielnud, et kas ta peaks olema hästi täpne, et kui näiteks minu test on selline võib-olla mänguline ja sobiks seal teine kooliaste, võib-olla ka esimene kooliaste, siis tegelikult ja 9. klassi jaoks võib-olla jääb ta natukene lihtsaks. Siis mina paneksin ikkagi 9. klassi kaasest. 9. klass näiteks keemias võib ka kiudusi. Miks mitte last mängivad? Ära tuleb määrata pädevused, on üldpädevused ja läbivad teemad. Mõlemad on kohustuslikud valida. Kui te nüüd üldse mitte midagi ei suuda siit nendest pädevustest valida, siis te saate panna ka selle, et ta ei seostu üldpädevustega. Aga võtkem õppekava lahti ja me siis ikkagi leiame ju sealt ka sobiva pädevuse ikkagi, mida sa arendab. No mina panen praegu digipädevuse siia alla ja panen siis läbivateks teemadeks näiteks keskkond ja jätkusuutlikkus, sest ta võiks keskkonna teemaga seostuda. Need on nüüd kõik siin, sellel lehel kõik on kohustuslikud andmed. Tärnid juures te peate sinna midagi panema. Lisaandmed on ka. Lisaandmete all on näiteks retsensioon, kui õpikud on. Lisaandmete all saab ära määrata kuupäeva, millal see materjal on loodud ja tegelikult soovitan seda ka panna, et kui ta on aasta või kahe vanune materjal ja näiteks kajastab ütleme keskkonna teemasid ja mingisuguseid keskkonna uuringuid, siis õpetajal või õpilasel, kes seda materjali kasutab, on hea teada, et need materjali andmed võivad olla aasta vanused. Et selle loomise kuupäeva võiks siis ka panna. Vaikimisi pakuta seda päeva, kui te materjali üles panete. Ja siis panna tegelikult juurde ka illustratsiooni, mis seda kogu seda iseloomustab. Mul ei ole praegu head illustratsiooni siia arvutise tõmmatud, aga ma panen praegu siia ühes, et see paislehe pildi. Ja jälle, kui te panete illustratsiooni, ehk kaane pildi, siis te peate ära märkima, kas teie olete autor, panes siia tärni, või kui teil on Wikipedia, siis või Pixabay või mõni muu vabalt kasutata pildikeskkond, siis allika võite siia kirjutada. Kui ma kirjutaks siia Wikipedia, oleks see ka õige. Tegelikult olen mina autor, ma olen siis praegu tärni siia. Ja jälle ma pean olema nõus nende tingimustega, ehk see litsents peab vastama nendele Creative Commons by SA 3-le. Nii, panen siia ka tärni, lisamaterjal. Nüüd mul on võimalik ta siis salvestada avalikuks tegemata, ehk võib-olla ma tahan teda nüüd pärast veel natukene muud parandada,
aga ma teen ta praegu avalikuks. Et ma siis pärast panen õige kaane pildi talle. Et nüüd on näha, silm on juures, ta on avalik. Minu andmed, millel pandud digipädevused, litsentsi tüüp ja Learning Appsi puhul on hästi hea see, et Learning Appsi ennast on võimalik siin keskkonnas sees ka mängida. Et kui õpilased hakkavad siis mingisuguseid asju tegema, et siis nad saavad siin koha peal ka seda mängida. Saavad suuremaks akent teha ja muud. Ja mis veel oleks vajalik kindlasti lisada, lisaks sellele, et te kirjeldate siin ilusti lahti ja panete need pädevused ja kooliastmed ja teemad juurde, on võtmesõnad. Ja võtmesõnad, mida rohkem ja täpsemad, seda kergemini on see materjal e-koolikotist leitav. Juud näiteks. Ja tulevadki sedasi järjest siia. Ma olen lammas ka. Et järjest tulevad nad siia alla ja seda saab siis hiljem ka täiendada. Kui mõni keskkonna sõna ikka üldse ei sobi, siis ma võtan nad siit ristist maha. Et jätan näiteks selle. Et materjali lisamine hästi lihtne. Natukene tuleb läbi mõelda ja saab hakkama. Ma nägin, et siin vahepeal vilkus vestlusaken, kas on küsimusi? Kairi kannab edasi. Siin oli küsimus praegu selle kohta, et kas materjali metaandmetes saab eristada lihtsustatud õppekava. Et ma vastasin, et praegu ei saa, aga see on kindlasti üks tuleviku arendusi, et saab selle järgi ka filtreerida. Nii. Soovitus on lihtsalt praegu jah, võtmesõnadesse lisada, et mida rohkem infot, nagu sinagi ütlesid, võtmesõnades on, seda lihtsamini tuleb otsingusse materjal välja. Praegu on ka kokkuleppe näiteks nende eri projektidega, et Klass Plussi materjalidele tuleb siia võtmesõnana kindlasti juurde Klass Pluss, et need materjalid tuleksid välja. Et seda siia saab jah filtreerida hästi. Nii. Aga kui neid, tahtsime sellega seoses lisada kohe, et siin õppevaral ka, kus on need nii-öelda puud siin vasakus servas, et aine puud ja teemade kaupa, et seal on praegu natukene veel väikest, noh, väikseid ebatäpsusi, aga kuna me teame, et meie õppekava on muutumas, ja ka e-koolikoti kogu aeg arendatakse, et siis need ühel hetkel need aine puud või need lähevad ka korda. Et praegu natukene segadust on, et lihtsam on läbi otsingu seda materjali otsida, kui siit sellest vasakus segas päevast sellest aine puud. Nii, aga vaatame siis kogumikku ka. Kogumik on siis koosneb erinevatest materjalidest. Materjalid võivad olla e-koolikotis juba olemas olevat materjalid. Siia saab panna lisaks ka väljast meediafaile, ehk pildifaile näiteks ja saab ka linke panna. Ja kogumik võiks olla siis, ma panen korraks selle kinni, ma võtan ühe enda kogumik lahti. Kogumik võiks olla siis selline ülevaatlik, see looduslik jõudude oma on tehtud, ülevaatlik materjal. Ta võiks sisaldada endas sellist kasutusõpetust, kus oleks ka ära märgitud see osa, et kui pikaks perioodiks on mõeldud, et kas on ühe tunni materjal või on see näiteks ühe semestri materjal või ühe teema materjal, ehk ka selline ajaline kulg, et kui te näiteks olete õpilastele selle lisamaterjalina, et siis nad teavad ka, et aha, et see katab ära selle näiteks terve selle ühe teema kohase materjali. Ja siis materjalide puhul on hästi hea, et kui te panetegi nad blokkide kaupa, siit vasakust äärest on näha, et siia tekib tegelikult sisukord. See on see minu asja natuke kõrgema. Et siia tekib sisukord nende teemade kaupa. Ma näen, et siin on ühel sisukorra peatükil on pealkiri panemata. Ja nende peal klõpsates viiakse teid täpselt sellesse kohta, kuhu te peaksite sattuma. Ja kui on väga head sellised keskkonnad, noh, mis väga head, ütleme sellised keskkonnad, mis on hästi e-koolikotiga sidustatud, et nagu Learning Apps või siin on näha SlideShare, või YouTube näiteks, et nende materjalid mängivad, nii öelda mängivad, ehk on kohe nähtavad ja kasutatavad siin. Ei ole, et on kohe kasutatavad siin koolikoti sees, et ma ei pea minema neid välja vaatama, ehk tegema klõpsu kuhugile mujale.
Ja siia saab siis panna ka sellised ka tekstilised materjalid. Ehk need ongi need, millel ka siis see litsents hästi kehtib. Et siis on õpilane võtab lahti ja ta ei pea tegema klõpse kõrvale, ta saab kohe siin need enesekontrolli testid ära teha ja siis vaadata enda need videod üle, lugeda õpeta lisamaterjali näiteks üle, et see on hästi hea. Nii, aga kogumiku tegemine võtan siis uuesti selle pliiatsi lahti. Kõigepealt peab pealkiri panna. Ma panen siis loodustööd 2. Ja kui kogumikes saab teha koopiad, siis on see võimalik, et te võtate näiteks minu kogumiku, muudate ära seal võib-olla järjestuse, lisate juurde, võtate vähemaks ja saate enda kogumiku, kus on siis materjal kajastatud. Selle ma pean valima haridustaseme, aine valdkonna. Panen praegu siia lihtsalt käsitöö ja jälle ma võin minna sellega järjest täpsemaks. Vanuserühma, see on siis põhikooli teine kooliaste praegu. Ja kogumiku kirjeldus. See kogumiku kirjeldus on siis see, mis sinna kohe ette tuleb. Kui ma olen selle ära teinud, ma näitan uuesti, kus kohas see kirjeldus siis täpselt on ka. Panen praegu niimoodi kirjelduse. Ja jälle te saate teha siin täploendeid, numeratsioone näiteks peatükkidele panna, liigutada neid paragrafe, et hästi, hästi mugav. Ja jälle peaks panema siis ühe illustratsiooni, ma panen sama illustratsiooni, ma pärast leian hästi üles. Ja olen autor. Nii. Ja ma pean olema siis jälle nõus nende litsentsi tüüpidega. Et nagu te näete, siis kogumikule siin selle lehe peal, kus ma praegu olen, rohkem materjale lisama ei pea. Sest ta koosneb juppidest, millel igal ühel juba on täpsemad materjalid. Või täpsemad need sildid küljes. No, kogumik. Ja nüüd on mul tühi kogumik. Vaikimisi kohe näha siin üleval on ta nähtamatu. Ja selleks, et ma seda nüüd siin siis toimetama saaks hakata, ma pean siit 3 täpjalt võtma muuda kogumikku. Ehk see ülemine riba muuda värvi, läheb lillaks. Ja kui ma olen töö lõpetanud, siis ma pean vajutama salvesta. Et ta oleks kindlasti minu tehtud tööga näha. Et kogumiku kirjelduse osa on siis kohe siin, selle sama esimese haridustase mainevalkonna all ja võtmesõnade vahel. On see osa, kuhu te saate siis kirjutada, et loodustiudude kogumik on loodud teisele kooli astmes kordamaks tehnoloogia õpetuses, materjalides looduskiudude osa. Ja nii edasi haldab või läheb sinna sisse 45 minutit tundi. Lisamaterjalidel on soovitatav kasutada, ma ei tea, augusõpikut A ja nii edasi, et selle võib kõik peamise teksti siia üles kirjutada. Ja jälle siis lisada võtmesõnad. Nii. Ja siis tuleb hakata seda peatükkide kaupa üles ehitama. Peatükkile tuleb panna pealkiri. Klikin peale, võtan järgmise, sinna ala pealkiri. Selle alla tuleb tekst ala pealkirjale, selleks, et olekski pealkirjana siin vasakus servas nähtav. Muudan ta selle H3-ga, näete, kohe tekkis siia vasakusse servase ala pealkiri või ala peatükki osa. Ja siia saan panna siis teksti. Aga lisada peatükkide sisse saan materjali. Meedia, mis siin vasakus ääres näha on, on pildimaterjal. Ma võtsin siit lahti ühe Angora küüliku pildi, kopeerin kujutise aadressi, Wikipedia teadupärast on selline, mis lubab pilte kasutada. Panen siia selle aadressi kleebi, panen pealkirja. Pealkirja on vajalik siis selleks, et kui pilt ei ole näha mingi põhjusel, et näiteks internetis ei lae lehekülg hästi ette, siis inimene teaks ikkagi, mis sellel pildil olla võiks. Nii, siis ma otsin siit üles, Betty Shu on autor. Panen siia autori nime ka ja lisan meedia. Ja see pilt tuleb siia sisse. Et kui näiteks te teete geograafias mingisugust õppematerjali ja teil ongi üks kaart vaja siia vahele panna, et siis ei ole mõistlik teda lisada eraldi õppematerjalina, vaid te panete siia ta kui meediafaili.
aga meediafailidega on see lugu, et nad peavad olema teil kuskil olemas internetis. Et ei saa panna seda näiteks oma arvutist üles. Ma võtan uuesti selle lahti, et siin on näha oma arvutist meediafaili üles laadida ei saa. Et seda tuleb panna kindlasti siis kuskilt internetist. Nüüd võtan siia uue peatükki siit alt, et näidata erinevaid. Ja kaks. Ja lisan siis ka materjali siia, lisaks tekstile. Et materjali saab lisada kolmel moel. Kas ta on juba minu lemmikutes? Minul näitab praegu ei ole. Panen siit tagasi, et vasakusel on tagasi nupp. Ehk minu materjali tulga sealt materjali olnud. Ja võib-olla ma panen siis selle olemasoleva materjali. Nüüd tuuakse mind siia otsingu välja, kus juba otsiti üles 110 õppevara, mille sees on sõna käsitöö. Et ma võin siis täpsustada ka tegelikult, otsida siit looduskiud ja või otsida näiteks enda nime järgi. Ja mul on jälle see häda, et mul on teine kooliaasta, vaatame, kus ma kolmanda kooliaastat tulevad. Et minu mõelest see hästi siin kogumiku sees nii hästi ei toimi see juba olemas oleva materjali lisamine. Aha, nüüd tulevad välja need minu loodud materjalid, kus ma olen autor. No, panen siis näiteks selle listekaart. Oi, viskas mind välja, tule tagasi. Nii ma oleks pidanud mitte sinna peale klõpsama, vaid ma oleks pidanud panema siia selle linnukese peale. Selle pea ma teen tihti, ma pean ütlema. Et ma pean materjali, kui ma tahan seda enda sellesse koolikotti või kogumiku lisades, ma pean panema siia alla linnukese. Ja nüüd ta pakub mulle, kuhu ta selle paneb, millisesse kogumikku. Mul oli see siis kogumik nimega looduskiud 2, kõige viimane. Sead valin peatüki, peatükk 2 ja nüüd on siin lisakogumikku. Vaatame, kas tuli. Tuli ilusti siia peatükk 2 alla. Et see on nüüd see olemas oleva materjali lisamine. Minule meeldis, kui mina kogumikke tegin. Peatükk 3. Panna materjalid uue materjalina. Enamasti ma paningi või lõingi uued materjalid ja valisin siis uue materjali lisamise. Ja näete, siit läheb juba tuttav aken ette, kuidas ma saan panna üles uue materjali e-koolikotti. Tore selle materjali lisamise puhul läbi kogumiku on see, et teil on eeltäidetud juba haridustase, vanus, teil on eeltäidetud juba ka võib-olla teie mingisuguse muud andmed vaheldavad need üldpädevused käest siia juurde. Et te ei pea nii palju klõpsima. Aga kindel on see, et kui te olete selle materjali üles pannud enne või keegi teine on juba pannud enne selle materjali e-koolikotti, siis ta uue materjalina seda siit lisada ei lase. Et peab ikkagi teistmoodi tegema. Aga muidu on jah see uue materjali lisamine kogumiku kaudu hästi lihtne. Nüüd, kui mulle ei sobi, selle peatükiga oleks asi untsu, siis näete, kui ma siin peal olen, siis siin on prügikast, ehk ma saan selle ära kustutada. Ja ma saan tegelikult ka peatükkide seda järjestust muuta. Et jälle, kui te olete põhjaliku eeltöö ära teinud ja mõelnud endal kõik järgi, mis järjekorras teil need kogumiku peatükid tulevad ja ehitategi täpselt sellest ülevalt alla joone seda kogumikku, siis ei ole väga hullu. Aga võib-olla tuleb teil vahepeal idee ja tahaksite kuhugile vahele midagi panna. Siis siit plussmärgijat loote uue peatükki ja lihtsalt nooltega liigutate neid üles selle koha peale, kuhu te tahate. Et see võimalus on olemas. Ja siin on veel sellised huvitavad asjad, mida ilmselt taustal saaks kommenteerida ka arendaja pool. Et siin on näiteks võimalus natuke küljendustega mängida. Võtan seal küüliku, siin küüliku peal oli parem. Et kui ma lähen küüliku pildi peale, et siis ma saan siin teha nii, et küülik on näiteks vasakusääris ja paremasse serva. Kirjutan teksti. Või siis küülik ongi keskel ja see tekst peaks kuskil paistma siit alt, aga ta kuidagi jääb nagu nii kaugele, ta ei seostu siis selle pildiga. Või see, et pilt on paremas servas ja tekst on vasakusääris. Sellised toredaid liigendusi on ka tegelikult selle peatükki sees võimalik teha. Kui peatükk on siis korda tehtud, lisatud pealkirjad, materjalid, alapeatükid siia vahele näiteks. Läksin, tegin jälle klupsus ja tühja ala sisse, saan siia lisada sisublokki. Sisublokk 2.
ja siia panna siis omad materjalid, uue meediafaili ja nii edasi, siis kindel on see jälle, et te peate selle ära salvestama. Ja jälle salvestamise puhul on siis, kas te teete ta kohe avalikuks või salvestate avalikuks tegemata. Kairi täpsustab, praegu on ju nii, et need avalikuks tegemata kogumikud ikkagi ei ole näha nendele inimestele, kes ei ole ise loojad. Et ei saa nii, et ma teen privaatse kogumiku ja jagan ainult oma õpilastele. Ei, seda jah ei saa teha, et jagada saab avaliku kogumiku. Et muidu te näete ainult ise oma kogumikku, jah. Aga kas selline võimalus tuleb juurde, et ühel hetkel ma saan näiteks, noh nagu YouTube on, et ma saan neid teha nii-öelda listiväliseid kogumikke ja jagada oma õpilastele? Võime selle plaani võtta, et sellest me oleme rääkinud, aga ma praegu ei oska täpselt öelda. Võt, et üli kiire ülevaade kogumike loomisest, materjade lisamisest, aga see on kõik ilusti olemas ka siin e-koolikoti nende videojuhendite all. Kui nüüd veel küsimuse on, siis meil on veidikene aega 3 minutit umbes. Aga aitäh, Siret, ja kindlasti tasub vaadata üle need videojuhendid ja vaadata ka korduma kippuvatest küsimustest. Ja kui ikkagi nendest ka kasu ei ole, siis pöörduda HITSA kasutaja toe poole, et nemad kindlasti aitavad hea meelega. Ja siin mingil ajal ma mainisin sisuloome keskkonda, et meil praegu enam aega sellest pikalt rääkida ei ole, et see asub siis aadressil sisuloome.ekoolikott.ee ja selle kohta on ka olemas salvestatud webinar, mille link asub HITSA kodulehel. Ja Jüri Kurvits oli seal koolitaja ja tema viis läbi veel ühe webinari, kus ta tutvustas Tallinna Ülikooli poolt koostatud gümnaasiumi matemaatika materjale, mis on ka loodud seal sisuloome keskkonnas ja e-kooli kõttis kätte saadavad. Ja tahaks kutsuda üles kõiki julgelt oma materjali kooli kõttis jagama, et praegu on Innove välja kuulutanud ka õppematerjalide konkursi. Ja selle kohta saab infot Innove kodulehelt ja Innove Facebookist. Nii et kutsume konkursil osalema, et laadige oma materjal koolikotti ja saatke siis avaldus konkursil osalemiseks. Ja see toimub koostöös haridustehnoloogidega ja on välja pandud ka rahalised auhinnad. Aga ma loodan, et tänasest seminarist oli teile kasu ja koolikott äratas huvi ja kindlasti läheb see salvestus üles ka HITSA lehele. Aitäh veel kõikidele osalejatele. Aitäh Siret sulle ka, et tulid mul appi. Ja head kooli vaheaega. Enne kui mina omalt poolt soovid lisan, siis ma ütlen siin vastuseks Tiina küsimusele, kas ingliskeelse materjal on, et inglise keele aine moderaatorid ise on väga tublid olnud ja saksa keeles veel eriti tublid, nii et midagi sa kindlasti leiab. Ja. Aga aitäh teile kõigile ja nautigem veel vaheaega. Ja nägemiseni.